Grafia wszystkich witam, Ślązaków i tych, którzy przają Śląskowi i chcą być Ślązakami. Mam dla was informację bardzo dobrą, bo zostali zarejestrowani w sądzie w Warszawie Ślązaki Razem. Od dzisiaj możemy działać oficjalnie z podniesioną głową, mając osobowość prawną. Ślązaki Razem co prawda zostało zarejestrowane jako partia polityczna, ale jak Polska nie chce się zgodzić, co by było Stowarzyszenie Osób Narodowości Śląskiej, żeby nie było ZLS-u, żeby nie było żadnych organizacji, które jako stowarzyszenia rejestrowe mogą działać na rzecz naszego języka, na rzecz naszej kultury, na rzecz naszej historii, to będą to robić Ślązaki Razem. Ślązaki Razem po to są, co by my mogli o swoje popyskować. Co by wiedzieli, że pamiętamy, co Sejm Rzeczypospolitej Polskiej w 20 roku ubiegłego wieku nadał Śląskowi autonomię, a Adolf Hitler ją zebrał. I pamiętamy to, że dekrety Bieruta, które mu odebrały autonomię w Polsce, do dzisiaj obowiązują. Nie damy się ani zastraszyć, ani nie zgodzimy się na to, żeby my nie mogli działać. Będziemy działać. Jak nie jako stowarzyszenie, to będziemy działać jako partia. I to, że to się nazywa partia, że to to nie znaczy, że nie możemy działać i robić tego, co robił sąsiad. Możemy. O tym pamiętajcie. Pamiętajcie też o tym, że 14, jak co roku od porównastu lat, jest Marsz Autonomii Śląska w Katowicach. I czy się komuś to podoba, czy nie, czy ktoś mi przaje, czy przaje komuś imprzemu na Śląsku, ale jest za Śląskim, jest za autonomią do Śląska, to ma przyjść. Można tam być jak najwięcej. I to bych na tym chciał dzisiaj skończyć. Reszta wam na temat Ślązaków Razem powiem po dzisiejszym spotkaniu grupy założycielskiej, bo dzisiaj się trafimy, dzisiaj przygotujemy materiały, jakby to powiedzmy, programowe. No i zastanowimy się nad tym, jak wykorzystać partia Ślązaki Razem też nie no do spraw kultury, ale i do spraw politycznych. Można się uda wystartować w wyborach do Sejmiku, można się uda i z innymi wystartować do władz Polski i upomnieć się skutecznie o to, co się nam należy. I do widzenia z Pomboczkiem i jak tam kto woli.